Video chomcha khat gasem u tiuvin, hiche video in asem ding chu ahi ahile, WhatsApp dunga hung nana musoh diu katahsan tan, nana hetsa diu katahsan tan. Chua hin lunggel neokhat kasei nom in. Burma langa KNA-B ho Meitei ten akaplih uvin, tia hi Meitei ten kipa, ipi lou le ipi ham, hi thu ahung sei uvin, chu chu tuni hin gasei khom u tiuvin na. Hiche video hi, loi le pai ho doh thei thei jong kadong in, hiche video hi sot thim tai atiuvin, tu thah hi poi, tiu hin. Meitei ho hin, amaho hin, eiso hung tham jap jap ji hin na, amaho hin Kuki thei iti kibol a kisu lunghang thei in, iti kibol le amaho hi hung ikhat thei dem. Chuban le, Meitei te hi iti le ahung attack thei diu em, chuban thei le, chua chu amaho hin pan nasatah a eiho dinga thang eikampi jing ahiuvin na, eiho so hi atham jing ahiuvin. Amaho hi, thal ho hi mo choi choi thei lou ta ji chu amaho hi, bona hi ka submit tauve tia hi um jia amaho hi, imacha bol ngam talou vin hijongle amaho hin, eiho kipalna ding, ahilou le eiho mona ding, ahol tun tun jia chu, chu hi viral, ahin viral sah u ahiuvin na, hijeh chun, eiho mun tina Kuki chate mun tina kicheng hi gal le tol inei soh kei uvin, adeh sena Burma langa, isopi sanggam ho agalkap dan ho hi vetna le pachat ahung um in, chuban le ithangatpi ahung um in, hi amaho galkap dan hi na, ilang Manipur galkap dan toh lang galkap dan ho iga ti a lou, lei le van hi jeng in, alang langa kho sopi sanggam ahilou le, vivo panlah dan ho iga vetna le, pachat um mong mong, hitabanga kho gam khat idel a le, hitabanga kho panlah ding mong hin, amaho ding in taonan, mapui jing u tiuvin, chuban le taonan he jing u tiuvin, amaho dingin, ajeh chu amaho nge gam le inam nu eiho ding gelna amaho nang hitabanga galsat ahiuvin, chamlhat thei dinga galsat ahiuvin. Hichun amaho dingin nang tanglouvin taonan manpi jing u tiuvin, he jing u tiuvin, amaho kitho theipi pen u chu imacha dang ahipon. Taona langa hi kitho theipi pen u ahiuvin, eihon gal gakap thei pouvin, chuban le amaho komin nang kithopi thei pouvin, hijongle eiho kithopi thei pen chu taona ahin, hichun mun tina um hon taonan he jing u tiuvin, amaho dingin nang damtheina, chuban le hiselna Pathen in pe jing u tiuvin, amaho kithopi jing u tiuvin. Ana langa hung ho Meitei ho toh kikap to jiu hin, chuban le Kacha Naga ho toh kikap to. Kacha Naga iti tiu le amaho na ngaima kit tauvin. Na ngaima ve kati chu Nagaland lang hon nang ahin jada kit tauvin, tabang chun ti hon ti. Min asopi sanggam chu apai got vanga apai lha thei lou ahiuvin, chua amaho hin, UNC hin, amaho koi taba, Naga ten abona hi support dinga um hita, na Kuki te do dinga amaho abona kigo josa um hita, hitabanga chu hitauvin. Amaho eihon isei ding ikicha jing Naga iti le, loi khat in amaho lung ihol nalai uvin, loi khat in amaho jada khan titi, tija po ikium nalai ahin na. Gal ikap lou itijat toh bon phat no khop sena, chi isei a hung itijat nalai hi, kagel a lungdon um tah ahin. Amaho hin phat tina hi, Meitei te toh kitho khom uva, Meitei te toh hitabanga hi, Meitei te kipui le uva. Hoilai hi Kuki te kho hal thei ham, hoilai hi Kuki te kho hi govam thei ham ti hi amaho kitho jing ahiuvin. Jan hi jong chun thusoh a nana musoh kei ding u ahiuvin na. Jan hi langa kho, ale, in le lou eihalpi kit nalai ahin, langa vang chu mi um tapon. Ahinla, eiho hin, mi hi in kihal sah sah jeng diu, mi hi tua hi lang Tamenglong district a, eimi in sese hung kijai dinga dinmun um ahin na. Chong kha ahin hal vam sah diu hin ti. Eihon tuni chana hi, eihon bol thei inei pouvin, ahilou le amaho chunga reply thei inei pouvin. Ajeh chu eiho ilhasam uvin, ihatmo uvin, mi bangin ichoi jou pouvin, mi bangin itam jou pouvin. Chua eiho ima dom jouse ilhasam igenthei jeh uva hi ima jouse kibol thei lou ahin na. Hijongle, langa kho ichan ham, ahin bol bol nom nom bol ta, amahon social media la Kuki ten phat sen ka in le lou, ahilou le, eikap jing uve ti, jou le nang asei sei, amahon phat sea eiho in le lou eihalpi jing u hilou ham na, phat sea amahon niseh don a hi in le lou eihalpi, mi eithapi jing nalai uvin. Tabang chan geiya chu jou le nal a amaho pang u ahi. Tua jong Meitei ten KNA-B te kathat uve tia jou le nal a hung pang kit u, ucha hon a kibang bep seh u ahiuvin na. Amaho jou le nal a Kuki te khet lhuh teitei ding ahi tiu hin. Hijongle amaho lunggel chu lolhing pon tin, Pathen in jong phal pon tin, eiho jong hi itobang dinmun ihung tuh lhung uvam, itobang tem isang uva itu diu ham kihe talou hijongle, aphat phat nan Pathen in hin sem intin. Tunia kasei nom nom chu imacha dang lai a thu chu mo a lungdong mi tamtah um ding hi, mi henom um ding hi tia chu. Hiche video hi alui lang pen tu thah ahi tapoi, video lui ahi tai ti chu chomcha na kahung houlim ahi o. Ahijongle chua chun seikhel seival um intin, aum a le Pathen min in kingaidam u tive. Tunia dingin hichan hin ka video sem hi chai tange.